Haleluya. Akabonga uJesu. Kuyangihlupha abantu abazalwane ukuthi uma sithi phezulu ngoJesu kube nabantu abahleli phansi. Haleluya. Bangabe sithi phansi ngoSathane ungahlala phansi kodwa uma sithi phezulu ngoJesu. Haleluya. Uma ubona ibandla kaNkulunkulu lime ngezinyawo akabonga uJesu. Phezulu kaJesu, phezulu. Phezulu. Phezulu kaJesu, phezulu. Phezulu. Phansi ngoSathane phansi. Phansi ngoSathane phansi. Phansi. Haleluya. Amen. Akabonga uJesu. Akabonga uJesu. Akabonga uSobuya. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Egameni likaJesu. Haleluya. Phambi kwenu mntana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa egameni likaJesu. Haleluya. Singisiwe. Haleluya. Amen. Egameni likaJesu. Amen bazalwane. Amen. Amen. Lodwa akabonga uJesu. Haleluya. Amen. uJesu yedwa uNkulunkulu empilweni yami. Amen bazalwane. Amen. Angimshibiki bazalwane. Haleluya. Akekho omunye uNkulunkulu engimsheba naye. Amen. Amen. Kodwa wafika nje empilweni yami waphelela. Haleluya. Babekhona uNkulunkulu bobaba ekhaya. Haleluya. Abathenjiwe amadlozi okuthiwa izinyanya. Amen. Amen. Kodwa ngadela konke ngashiya konke akabonga uJesu. Jesus. Ngasenamathela kuJesu akabonga usobuya. Haleluya bazalwane. Amen. Baba uMlambo. Ngiyathoba kakhulu bazalwane, ngiyabingelela abazalwane bonke abefundisi egameni likaJesu. Amen. Amen. Abakhokheli bonke ngiyababingelela. Haleluya. Obaba bonke, omama, intombi, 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 insizwa, oSunday school. Haleluya. Egameni likaJesu. Haleluya. Bekunalento yokuthi egameni likaJesu lokhu uNkulunkulu moya ingcwele kwewambo wakwambula ngiza ngapha. Amen bazalwane. Amen. Angizukukuveza kodwa ngizokubamba emkhulekweni. Amen. Amen. Kodwa kuyacaca manje ukuthi kuyangehlula kabonga uJesu. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Kunezinto uNkulunkulu moya ingcwele kwewazambula ngisekhaya. Ezinye wazambula sengisephasini ngiza ngapha kabonga uJesu. Amen. Haleluya bazalwane. Ezinye uNkulunkulu moya ingcwele kwewakhuluma ngazo izolo. Ngendoda kaNkulunkulu ebekhona kule ndawo. Haleluya. Egameni likaJesu. Ngizocela nje kafushane ukuthi ngiyiveze ezinye zazo akabonga uJesu. Kodwa ebaluleke kakhulu engizoyiveza ngizoyithinta ile uNkulunkulu moya ingcwele ayithinta uma ngabe ngisebhasini ngiza ngapha. Amen. Haleluya bazalwane. Kuthe uma ngabe sisebhasini siza ngapha ngiyakhumbula bengihleli nomunye umzalwane usisiyolelo. Amen bazalwane. Siza nje sincokola siza ngapha kabonga uJesu. Na uma sisancoba sisancokola ngibe nalento yokuthi ake ngithi ucambalala kancane akabonga uJesu. Njengoba ngixhobisa ikhanda ngithi ngizama ukulala kwacaca ukuthi ukulala kuyangehlula akabonga uJesu. Kwasivuka umthandazo. Amen bazalwane. Ngakhuleka. Haleluya. Uma ngikhuleka naye ngapha ngase ngimuzwe ethandaza. Amen bazalwane. So uma ngisakhuleka uNkulunkulu moya ingcwele enhlizweni yami benginalento yokuthi noma ngazi ukuthi ngize emvuselelweni akabonga uJesu. So uma ngabe sisebhasi siza ngapho sethi ke uNkulunkulu mangabe ekhuluma kimi uthi kwazi yes abazalwane banayo lento yokuthi imvuselela baya kuyo. Kodwa eqinisweni asiyimvuselelo kodwa yimpi. Amen bazalwane. Usethi uNkulunkulu moya ingcwele asiyimvuselelo yimpi. Ngoba la eniyoya khona noma la niyohlangana khona kuyoliwa. Amen bazalwane. Yes sonke sigcwele enhliziyweni zethu ukuthi sisemvuselelweni. Kodwa uNkulunkulu mayingcwele umbulele into yokuthi akusimvuselelo yimpi. Ngoba la niya khona kuyoliwa. Akabonga uJesu. Ngibe sengifonela omunye wabazalwane ngathi ngiyacela uvuke uthandaze ikhathi ngiyacabanga sasise la kwethu uma ngaphosisi. Ngathi ngiyacela uvuke uthandaze egameni likaJesu. Haleluya. Wayesevuka wakhuleka egameni likaJesu. Haleluya. Wayesebuza futhi ukwazi kabe konke kuhamba kahle yini ngathi mina konke kuhamba kahle kodwa konke ngikuchaza uma ngabe sesifikile. Haleluya. Ukuthi bazalwane le yimpi. Amen. Amen. Kunento abazalwane abangayiqondi egameni likaJesu ngokuphelele ukuthi uma ngabe uhlangenwe ngalendlela egameni likaJesu uSathana kaneme. Amen. Amen. Kunempi esemkhathini ephahlwe khona. Yeah. Ukwenzela ukuthi le lenkonzo ingabi impumelelo. Amen. Haleluya. Abazalwane banalento yokuthi siyovuseleleka. Kodwa ukuqonda kokuthi la siya khona impi ingakanani. Amen. Abanakho ukuqonda. Haleluya. Ngoba impi kwekamoya ikhona and iyalwa. Haleluya. Yabona uma ngabe umuntu. wenyama ongesiye umuntu kamoya. Akabonga uJesu. Ungeke ubone, ungeke uqonde ngoba konke kuwe kungokwenyama. Akabonga uJesu. Kodwa uma umuntu kamoya uyezwa kumanje ukuthi impi ibambene emkhathini. Amen. Haleluya. Impi ibambene emkhathini. Ukwabe kuyintando yesitha bingephumelele lenkonzo. Amen. Kodwa uNkulunkulu emuhle ukwenzile kuba egameni likaJesu kuphelelisa ukuba khona kwayo. Ukuze lempi inqotshwe. Amen. Ukuze lempi inqotshwe. Uthi uNkulunkulu uMoya Ingcwele kwazi lenkonzo eniyakuya sivuselele kodwa yiphi? Ngoba kule nkonzo eniyakuyo kuyoliwa. Akabonga uJesu. Kule nkonzo eniyakuyo kuyoliwa. Uma ngisekhaya uNkulunkulu uMoya Ingcwele umphula lento bazalwane egameni likaJesu ngithi baba angaze ngiye kulabazalwane. Kodwa ngithola invite ukuthi ngibe khona phakathi kwabo kuyobakhonza ngezwi. Amen. Sengithi baba ngiyakuthini kubona cause angifuni ukukhuluma inhliziyo yami noma ingqondo yami noma lokho engikuwe ngicabanga mina. Amen. Amen. Kodwa konke ngifuna ukuba ngikudlulise, mangikudlulise ngokwentando yakho. Amen. Amen. Xolisa mfundisi uma kuhlambulukile ngaphambi kokuthi ngikulethe kodwa uNkulunkulu uMoya Ongcwele uyangithinta ukuthi ngikudlulise uma ngabe ngime kule ndawo. Amen. Amen. Uyangithinta ukuthi ngikudlulise. Na uma ngabe sengisekha uNkulunkulu Ongcwele ungiphula into engingazange ngize ngiyinake egameni likaJesu. Amen. Ngisengathi uma ngabe ngiyibuka ngathi beke abanye abazalwane nizongikhatha nabo uma ngabe ngiyidlulisa. Ngenxa yokuba ngabi nakuqonda okuphelele ukuthi kahle kahle uNkulunkulu ufunani. Umuntu uma ngabe sefikile kuye. Amen. Amen. So uNkulunkulu oyingcwele uthi baba umlambo egameni likaJesu. Ibandla lami akabonga uJesu. Noma abantu abaphendukayo akusabathatha isikhathi eside uphende kuphendukeni kwabo egameni likaJesu ukuthi bame bashumayele. Amen. Ekushumayeleni kwabo bashumayela bakasetshenzwa. Amen. Bashumayela abakasetshenzwa noma bama kule ndawo bengasetshenziwe. Haleluya. So uNkulunkulu oyingcwele sebaba ngokujwayela. Ngakho ubani mangabeshumayela manje eshunyayezwe ephenduka ubamba lento yokushumayela phuma yoshumayela. Kodwa ukuthi ahlale phansi asetshenzwe akusenzeki. Haleluya. Uthi akusenzeki. Hayi abaqoki. Kodwa manje ubashumayezwa siphenduka. Sithi ukuyoshumayela sesetshenziwe. Na usethi uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu. Lento bengeyibona abazalwane noma bengajabula uma beyibona bebona umuntu esebenza. Egameni likaJesu. Haleluya. Ethi usebenzela uNkulunkulu. Kodwa manje inkinga kunomoya kuye obukade ungakasetshenzwa noma ungakakhishwa. Amen. Athi mangabe semile kule ndawo eshumayela ebese uphuma ubambe nabamthaka. Amen. Nomoya ubaba abantu abamthaka. Uthi ngakho ibandla lami lingezukhula kodwa njalo liyohlala kusempini. Amen. Ngoba abantu abasebenzayo abalungisisiwe. Haleluya. Bathi baba lento ngiyawudlulisa kanjani? Abonga uJesu. Ngoba ningi lento iyawungikhatha nabo. Uzobe ngathi manje sinomona nokuba ushumayela ivangeli kaNkulunkulu. Abantu abantu abashumayela abasetshenziwe. Haleluya. Uthi umuntu esadinga i-deliverance. Emoyeni bekathi bamba impilo yakhe. Kodwa uthole eseme ngaphambili eseshumayela izwi laNkulunkulu. Asiyo umoya kaNkulunkulu ophilayo. Kodwa umoya ongaphakathi kuye, umoya wesitha, kosa akasetshenziwe. Haleluya. Ngoba akasetshenziwe. Amen. Bazalwane isikhathi esikuso sinzima kakhulu angishumayeli. Hayi hayi. Amen. Amen. Ukhona ozoshumayela. Kodwa ukudlulisela uNkulunkulu mayingcwele akubeke kimi uma ngabe ngize ngapha. Bese ngimbuza uNkulunkulu Nkosi. Laba bantu angingaze ngahlangana nabo. Yebo baba umnako ngiyamazi. Haleluya. Ngisisebenze naye kakhulu sisasebenza naye namanje. Kodwa abantu engiya phakathi kwabo angibazi. Amen. Lokhu baba kwambulayo angikwazi impilo yabo. Amen. Akabonga uJesu. So uNkulunkulu moya oyingcwele. Yinto ebamba abantwana bakaNkulunkulu. Bajaha ukuyosebenza bengasetshenziwe. Kanti umoya ophila kubo ngaphakathi asiwo umoya ovela kuNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Athi umuntu edephenduka emasontweni ambalwa. Ebanjwe inkanuko yobufebe. Abuya somashumayela. Ebandleni kaNkulunkulu bayingcwele. Kugcwala inkanuko zobufebe. Ngenxa yokuthi kuba abantu abangasetshenziwe. Kunabantu abangasetshenzisiwe. Amen. Uzabe phenduka useja ukuyoshumayela. Usetshenzwe nini? Setshenzweni. Usetshenzwe nini? Kwabe kusafanele uthobe usetshenzwe. Kukhishwe lezi zinto ezibona ngaphakathi. Haleluya. Lo moya omangawo phambi kwebandla kaNkulunkulu. Ummeli ibandla. Lo ngaphakathi kwakho. Kunabo abasebuthaka abangakabi namandla. Oqina enkosini ubathelela ngobuthaka bakho. Amen. Ubathelela ngobuthaka bakho. Haleluya. Nizokhula kanjani ibandla kaNkulunkulu? Jesus. Nizokhula kanjani? Haleluya. Uma sizomelwa abantu abanezinto zasezweni ngaphambili. Ngoba singeyiboni ngamehlo enyama kodwa ngaphakathi kwabo. Amen. Amen. Kodwa ngaphakathi kwabo. uNkulunkulu wabhula enye into bazalwane wathi kimi njengamanje siyafakaza sisho ukuthi asijola sijolisi. Amen bazalwane. Ekushweni ukuthi asijola sijolisi ngokwenyama sisakwenzi phambi kwebandla. Kodwa ngeenhliziyo zethu siyajola. Haleluya. Yebo wena usathakathi ngokwenyama. Kodwa ngeyakho inhliziyo. Amen. Inhliziyo yakho yenza izinto noma ube nayo uthi awuzenzi kodwa ngenhliziyo uzenze. Amen. Haleluya. uNkulunkulu oyingcwele ngikhuleka lokho egameni likaJesu. Hallelujah. Ngicela ke mzokhuleka egameni likaJesu. Egameni lika Amen. Sikhuleke egameni likaJesu. Umbulele lezi zinto uNkulunkulu oyingcwele. Wathi idlulise uma ngabe ngisakhulekela imessage engizoye ngizoma ngayo. Akabongi uJesu. Wathi uNkulunkulu oyingcwele lezi zinto akhulume ngazo. Ukwenzela ukuyiveza phambi kwebandla kaNkulunkulu. Haleluya. Efanele siyiqaphele ngoba umsebenzi kaNkulunkulu siyawubulala. Amen. Kungesize bazalwane ukwanda kwebandla noma ukwanda kwabazalwane. Kodwa bengebezothi uma ngabe befa bengezukuya ezulwini. Bazofa bese bayolahlwa. Amen. Masisebenzele ukuthi kwande inkunzi esihogo ngaphakathi. Bathi sisebenzele ukuthi egameni likaJesu bonke abangaphakathi abathi uma ngabe befa bahlangane nenkosi. Haleluya. Bahlangane nenkosi. Akabonga uJesu. Usethi umzalwane bazalwane sengise siyathandaza. Uthi umzalwane usecela mphuthi ukwazi nje ukuphuma ingcwele ngibula something kumina. Ngithe ngayo ihlambuluko. Uthi ngibula ngibona umuntu wesifazane uza kimi. Umeza kimi ngesikhathi uqala ukuthandaza ngimbona ngapha kuleli side. Unesayini yesilwane. Ngala uwumuntu ophilayo. Akabonga uJesu. Ngala uyisayini yesilwane. Ngapha uyisayini yomuntu ophilayo. Haleluya. Uconfirma lento uma ingcwele ayambulayo uyiveza ubazalwane. Simelwa abantu abangasetshenziwe ngabo uJesu. Labantu abamayo baneside lobulwane noma baneside lobuzwe. Ngaphakathi bona ngekuleli side baneside lomuntu. Amen. Bahlukene kabili. Bahlukene kabili. Akabonga uJesu. Bahlukene kabili. Uthi futhi wazi ke bese ngisathi ngisaqala ukwenzakala ukuthi ngase ngizwe uthandaza eceleni kwami kanti uNkulunkulu umoya engcwele ngaleso sikhathi lasikhuphulela khona ethi masikhuleke. Wehla uNkulunkulu siphakathi ebhasi samuzwe ekhona. Akabonga uJesu. Umbulele izinto bazalwane. Wathi ngivese phambi kwebandla lakhe. Amen. Ah, thank you Jesus. Hallelujah. Mayibonge Nkosi Yesu. Ke bazalwane xa kuvela isiprofeto esinjena esiqondene nebandla sidinga inhlambuluko. Hallelujah. Ngizocela ke bazalwane ke siguqene sithandaze sicela uxolo kuThixo. Hallelujah. Ngoba iyacaca uba ikhona into ekhange siyenze kakuhle. Masithandazeni ke bazalwane. Thank you Jesus. Baba ongcwele Nkosi yamakhosi Jehova ophilayo Nkosi yamakhosi wena uJehova onamandla Nkosi yamakhosi uyaphila uNkulunkulu onamandla onke uyaphila Jehova onamandla Nkosi sisondela kuwe Thixo onamandla my Father siyavuma Thixo onamandla uNkulunkulu wethu asenzanga kahle Nkosi yamakhosi Baba onamandla sicela wena Thixo usihlambulule uNkulunkulu onamandla onke usihlambulule Thixo onamandla my Father hlambulula ibandla lakho Thixo onamandla onke libe lento Nkosi oyifunayo Thixo onamandla siyathandaza. Siyathandaza Jehova ophilayo. My Father uNkulunkulu okuphila Thixo namandla. Moya kaSathana babo namandla my Father. Namhlanje uNkulunkulu okuphila my Father. Siyawuceba ngegama likaYesu waseNazaretha. Wengcwele Jehova namandla Nkosi yamakhosi. Hlangululeke Thixo namandla my Father. Asibe lento Nkosi oyifunayo Jehova namandla. Sibe lento efunwa nguwe Jehova ophilayo. Asibe lento efunwa nguwe Nkosi yamakhosi. Babona amandla my Father wenza kahle ukuba usisole Jehova namandla. Yenza kahle Nkosi yamakhosi. BaNkulunkulu namandla my Father sibonise iziphambeko zethu Jehova namandla. Siyabonga Thixo namandla ubalo Thixo njalo. Thixo ngayekeliyo masife siyesogweni. Thixo sikhathaleleyo Nkosi yamabandla. Namhlanje mini Nkosi yamabandla sisondela kuwe Jehova namandla. Sicela uxolo kuwe Nkosi yamabandla. Sicela uxolo Jehova namandla onke. Isibingelelo sakho Jehova ophilayo sizihlambele Jehova namandla. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngegama likaYesu onamandla onke. Ngegama eliphilayo igama likaYesu. Wengcwele Nkosi yamabandla. Hlambulula Nkosi ingcinga zethu. Hlambulula Nkulunkulu namandla ingqondo zethu. Babona amandla Nkosi yamabandla. Siyathandaza Nkosi yamabandla. Siyathandaza Jehova ophilayo. Siyathandaza ninguye ninguye. Siyathandaza makhoba yakhawuleza. Siyathandaza wena wawukhona khona. Wena osazoba khona. Wena wawukhona ekuqaleni. Isiqalo singelabikho. Isiqalo senziwa nguwe ngoba wena ukho esiqalweni. Babona amandla my Father. Unguyena wena Thixo. Babona amandla la kuvule wena. Akukho namnye ophinde vale. Lapho kuvale wena. Akukho mntu onokuvula. Wewedwa uThixo omele ukuphakanyiswa. Izizwe zonke zimele ukuphombozela. Sibabaza igama lakho. Sithi wena uyingcwele. Babona amandla ke my Father. Nasemini nje namhlanje sisondela kuwe Thixo namandla. Wengcwele sivuma Thixo uba sinyukunyuku Thixo. Sivuma Thixo uba senze kakubi. Sivuma Thixo ukuba uNkulunkulu namandla sesihambe ngokuyiqhela indaba yevangeli. Unamandla siyavuma Thixo namandla Nkosi sisho ngezwi linye sithi Baba sihlambulule kuko konke ukungalungisi kwethu usixolele zonke izono zethu babona amandla babophilayo baba wenyaniso babona amandla emini njenkosi siyambombozela siyakhala Thixo sithi Baba sihlambulule masibe nento oyifunayo senze my Father ugodwe ubuthakathaka bethu Baba unamandla onke ugodwe Thixo namandla ingcinga zethu ezimbi Thixo namandla onke Baba unamandla siyathandaza Thixo siyathandaza Nkosi yamabandla siyathandaza Jehova siyakhala Jehova namandla onke siyakhala Jehova philayo siyakhala bangekho kanti ukhona siyakhala ndikuye ndikuye siyakhala Alpha siyakhala Omega babona amandla my Father sondela kuwe Thixo namandla sondela kuwe Nkosi yamakhosi sondela kuwe Jehova ophilayo siyathandaza my Father kusemini Thixo kusemini nyanga lemihla wengcwele Nkosi yamabandla siyavuma Thixo namandla siyasabela Thixo ukuphila intando yakho wengcwele Nkosi yamabandla ithemba lethu sekunguwe Thixo namandla my Father my Father sondela kuwe ke Nkosi yamabandla sondela kuwe ke Thixo namandla sondela kuwe ke Nkosi yamakhosi sondela kuwe ke Jehova ophilileyo sondela kuwe ke Nkosi yamakhosi hlambulula inhliziyo zethu Thixo namandla my Father kwasenze sibe mhlophe qhwa Thixo namandla my Father hlambe ngehisophe Thixo namandla my Father sibe mhlophe. Mayibonakale mayifata ewe iba inhlangana ngegama likaYesu waseNazaretha bona amandla onke. Siyathandaza ke Jehova bangcwele mayifata, siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba uThixo sivayo, uThixo nenceba. Wena ufani noSathana, ngoba ufani noShembe, awufani noluhanyana, awufani nabaprofeti abathweleyo, awufani nabantu abasebenza ngamadimoni. Wena unguThixo namandla, awufani nezinyanya, awushiselwa mpepho. Wena Thixo namandla, awubasingela abantu bakho. Wena Jehova ophilayo, awusingeli nto. Wena Thixo namandla mayifata, awuxhelelwa nebhokhwe. Wena Nkosi yamabandla, ngoba injongo yakho kuba abantu bakho mayifata bafikelele ezulwini. Namhlanje siyathandaza lapha kweli bandla lobufakazi mayifata, Thixo namandla, hlangene wengcwele shongezwe linye, sithi Nkosi yamabandla, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe ezulwini. Sisho ngezwe linye Thixo, sisho ngezwe linye mayifata, sisho ngezwe linye Nkosi yamabandla, sithi intando yakho Thixo mayenzeke emhlabeni njengoba isenzeke ezulwini. Wengcwele Jehova namandla, siyathandaza Nkosi yamabandla, Thixo namandla mayifata, nanamhlanje Nkosi yamabandla, ngalomzuzu mayifata, siphakamisa wena wedwa, iba inkosi, ngoba uYesu Kristu uyinkosi yamakhosi engafaniswa namanye amakhosi. Amakhosi asemhlabeni alindwe sisigwebo, izityebi zasemhlabeni silindwe sisigwebo, kodwa inkosi uYesu yoyodwa ngumgwebi, yogweba bonke abaphilayo, igwebe nabafileyo. Inkosi uYesu yodwa. Phakama njalo ke Thixo wethu wayingcwele, Thixo namandla, asinandaba nezinto ezikhonzwe emhlabeni, khona siphakamisa wena wedwa, ngoba siyazi bonke ooThixo abangalidalanga izulu lomhlaba bazogwetywa, ngoba nguwe wedwa oyohlala esihlalweni sokugweba bonke abantu, ubagwebe, ubagwebe Thixo mayifata, mayifata. Namhlanje sisondela kuwe Thixo namandla mayifata, oh Nkosi yamabandla, siyabonga ke Thixo wethu, sibonga Nkosi nangale nkonzo enjena Thixo namandla mayifata, ngoba mayifata uNkulunkulu okuphila, bayakhonza abantu ungathethi, bayashumayela abantu ungathethi. Thixo namandla, siyabonga ubona namhlanje uthethe kuthi Thixo namandla, ukuze sibone iziphoso zethu Thixo namandla, siyabonga. Sibonga ke nomkhonzi wakho othile kuye mayifata, Thixo namandla, mgcwalise ngamandla, umbiyele Thixo namandla. Namhlanje ngalomzuzu siyambiyela mayifata, simfaka umlilo Thixo namandla mayifata, onke amadimoni akhushweyo ekhushwe emkhathini mayifata, uba uNkulunkulu namandla abe novalo lokuthetha izinto ezithethwa nguwe namhlanje, akaphinde abe ne-access kulo mzimba. We thank you Father, siyabonga Nkosi yamabandla, siyabonga ngoba unguThixo, ufani nanto wena, awufani noMohamede, awufani noMohamede, awufani namaMohamede Thixo namandla my Father, oh my Father, Nkosi yamakhosi, awufani nophopho Thixo namandla, awufani nabo wena, unguThixo namandla onke, Thixo ophilayo. In Jesus name I pray, amen. Umbuso wezulu uvulekile ngobuJesu wafa wavuka, umbuso wezulu, umbuso wezulu uvulekile ngobuJesu, ngobuJesu wafa. Imikhosi, imikhosi. Yeah. Siyabonga.